happy birthday karong adlaw kay birthday man nimo. Nang hinaot ko nga malipayon ka permis sa imong adlaw nga natawhan. O hinaot unta nga hatagan ka pa og maayong panglawas, taas pang katuigan nga imong maabot. Malipayon ka permi o dili na ka magpaka-stress kay sa imong pagpangidaron karon. Kinahanglan nga healthy ka permi kay naapa imong mga anak, mga apo nga maglingaw nimo. Maabot unta ang panahon nga mag-uban ta sa imong birthday. Dili pa man karon kay nasaid ka sa akong sitwasyon. Pero maabot lang panahon di ta magpakawala sa paglaom ma. Once again, happy birthday. Magmalipayon ka permi. Uban sa mga taong nagpalibot diha kanimo. Ayog sig kagool. Kay ako naningkamot ko nga dili ko magsakit, dili ko magool. Despite of my struggles. Laban ta sa kinabuhi. I love you. Happy birthday di guys sa magulang sa rini og happy 70th birthday Mama Lyuning nga isog nga yaw-yawan pero love kaayo ng tanan char bitaw mayong buntag samtang gabuhat ko ng video murag katuloon akong hukal og luha bitaw giningaw kay ko nimo happy birthday pila ng taon ka birthdayhan nga wala ko kanunay o tuod nakalimot jud ko nga 70th birthday dai nimo karon tungod sa kabisi sa kinabuhi nga permi gitang busy ani kanunay ang boto kanu sa atama kuan ani bitaw happy lang ta kana sa kanunay wala ko laing pangandoy sa tog sa imong adlaw nga tawhan nga unta hatagan ka kanunay sa Ginoo mga kapiskay sa panglawas likay kas mga dautan o sa mga talagman inaot tama ang Ginoo magadugang paglain pang mga katuigan ninyong duang rini nga unta sa kanunay magmalipayon ka kanunay sa atong pamilya ug magmalipayon ka mo sa inyong adlaw nga tawhan. Enjoy your day, i-enjoy lang ang inyong birthday, kauban sa inyong mga anak na naa diha sa dool. Pasensya na kayo kay kanunay may nga layo ni Elina. Pero sa kanunay naa ka kanunay sa mauna o kasing-kasing, bisan pa man sa inyong katayaw-yawan. You are the best mama jud sa tibok namong kalibutan. Salamat sa tanan sa inyong pagkainahan, sa inyong mga daghan kay mga anak. Salamat kay sa tanan Salamat kay sa tanan. I love you so much and I miss you so much. Love kay kanako kanunay. Happy birthday Happy 70th birthday kanimo. Og happy birthday kang Yoyo rini. Hinaot unta tagaan gihapon kamo sa Ginoo. Og maayong panglawas og giyahan unta kita kanunay ang atong tibok pamilya giyahan unta kanunay sa atong Ginoo iya kitang pagabubuan sa maayong panalangin paggiya og kalinaw sa atong pamuyo no ana lang jud maora to happy birthday kayo pagdako inunduhan ni Yoyo rini. Ana, enjoy mo sa inyong adlaw na tawhan karon. Akong gift ni mo mauna na. Nana diha. Nana diha Ay sig. Ay siguan diha. Bitaw oy. Enjoy mo diha sa inyong birthday ha. Kanang enjoy mo kaon, chika-chika, katawa, kanta. Maayo pang off og plangka ha. Mag-enjoy mo katawa diha kantahanay. Ana ra, happy blessed birthday boss, mama and Yoyo rini. Ayong panglawas sa kanunay gyud. Hang salamat sa Ginoo nga gipaabot pa kag 70 anyos og
Manalangin dugan pang panalangin para sa dugang katuigan sa kinabuhi. Pag-amping ma, ayog palabi sa mga ginadili. Ana ra ano mulahutay patas tong kinabuhi no. Amping dara. Enjoy da si mo mga apo. Si mo mga anak. Ako sige naman kog uli ang katong nasa lagi. Ako sige naman kog uli karon di. Unsa ko mo uli kay wala ko budget pamilite, Ginoo ko. Bitaw enjoy da may busy lang gyud kay trabaho ka mo pa man pagsugod sa bag-ong tuig. Maunan ni. Nahala. Sige, enjoy diha. Puhon. God bless you both. Happy birthday. Hi Nay, happy 70th birthday. Wish na ko nimo tanda tagaan makagahimsog sa panglawas sa Ginoo o maglikay na ka sa mga pagkaon nga makahataw og sakit sa atong panglawas. Unta Nay nga magpabilin yapon kang kalig-on kabaskog aron daghan pa kang katuigan nga mabot sa imong kinabuhi o labi sa tanan unta na makapamartir na tandaan. Uy, joke lang. Nay, happy 70th birthday. Labi na kayo rin happy birthday madayo. God bless ninyo diya tanan.